Hai shalom selamat pagi. Meri selamat pagi ngagai kitai semua baka ke pagi sehari tu. Pagi sehari tu aku deka bekongsi ke jaku Tuhan ti diambi aku ari Injil Luke 15 ayat ke 11 datai ngagai ayat iya ke 32. Nah, nyadi menyadi dalam Tuhan ti dikerindu ku dalam Tuhan Jesus. Nyadi aku deka mai kitai meda siti rambai jaku ti deka dikongsi aku enggau kitai semua baka ke pagi sehari tu iya nya nesal ati enggau bebendar. Nya menyadi dalam Tuhan nesal ati enggau bebendar siti pengawa ti dituntut Tuhan. Enti nyema kitai deka nitihka Tuhan Jesus Kristus. Nesal ati enggau bebendar mega siti syarat ti dituntut dikena kitai masuk ngagai Perintah Allah Taala. Ari jerita tu tadi menyadi dalam Tuhan enti kitai meratika iya, kitai semua deka belajar baka ni ke jalai kitai nesal ati ngena chara ti bendar. Nah, menyadi dalam Tuhan Yesus, baka ni kitai nesal ati enggau chara ti bendar? Iya keterubah kitai meda iya, iya ke diambi aku, iya nya meresa diri empu. Nah, anak ti tesat tu tadi sedarka diri empu udah lenyau ari semua aaa lenyau semua utai lebuh beserara enggau apai iya ari ayat iya ke 17. Dia kitai meratika iya. Iya sedarka diri empu iya lenyau semua utai uhh lebuh iya beserara enggau apai iya. Kitai mega menyadi dalam Tuhan deka lenyau hak kitai nyadi anak-anak Allah enti kitai terpisah enggau Allah Taala. Kitai udah jauh ari pengasih Allah Taala lalu idup dalam pemetang enggau dosa. Lebuh maya kitai nyadi orang ti tesat. Tang ketegal pengasih Tuhan kitai Jesus Kristus, kitai diberi pengampunan dosa. Ngambika kitai besemak baru enggau Allah Taala. Nah, anak ti ke ti tesat tu sedarka diri empu udah ngambiska berekat-berekat ari apai iya dikena iya enjoy dalam ayat iya ke 13. Iya kedua, iya nguji kitai merati iya enggau manah menyadi dalam Tuhan. Apabila kitai idup ngena jalai ti salah, kitai mega enda ingatka Allah Taala udah merekatka pengidup kitai. Nya kebuah lebuh kitai idup ngena chara ti enda ngelala Tuhan, pengidup kitai nadai nemu besyukur. Nya ari semua utai ti udah diterima kitai ari Tuhan. Menurut pemikiran kitai menyadi dalam Tuhan, semua ti utai ti diulih kitai ngena daya usaha kitai. Tetapi di segala utai ti diterima kitai nya, kitai enda sedar iya aripada Tuhan. Nya kebuah kitai perlu menyelidiki kehidupan kitai secara peribadi. Iya ketiga peda kitai, anak ti tesat tu sedar iya udah lapar pungkang sereta telabuh miskin. Ayat iya ke-14. Uji kitai meratika iya. Dalam pengidup kitai mega menyadi dalam Tuhan. Secara enda sedar kitai, kitai kelalu lapar ke jaku Tuhan. Ti ngasuh kitai kelalu miskin dalam ngasaika pengasih Tuhan. Ya, apabila utai nya udah nyadi, baru kitai sedar kitai udah kelalu jauh ari pengasih Tuhan. Nya kebuah kitai harus selalu bisi masa meratika jaku Tuhan, selalu bisi persekutuan ninga jaku Tuhan. Iya keempat kitai peda kitai menyadi anak ti tesat tu sedar kediri empu iya enda ulih idup enti enda besemak enggau apai iya. Ayat iya ke 17. Ha, aku enda macha iya enggau kitai. Kitai ulih meda iya kediri empu. Nya, baka nya mega utai ti nyadi dalam pengidup kitai menyadi dalam Tuhan. Ha, apabila kitai idup jauh ari Tuhan, enti nyema kitai udah besemak enggau Tuhan, tiba-tiba ngenyauhka diri ari persekutuan enggau Tuhan, ha, Kitai ulih ngasaika pengidup kitai nya nyu baka ke nadai reti agi. Nya, menyadi dalam Tuhan ti dikerinduka dikasihka aku, kebuah aku nyebut jaku nya laban kitai udah nemu iya ke pertama iya ke temu kitai menyadi iya apabila kitai udah besemak enggau Tuhan. Kitai udah nemu nama janji Tuhan dalam pengidup kitai. Enti kitai ka ngenyauhka diri aripada Tuhan, ngenyauh dari dalam persekutuan enggau Tuhan, bereti iya kitai muai janji Tuhan dalam pengidup kitai. Nya, iya kedua, kitai udah nemu pengasih Tuhan. Begeni ke pengasih Tuhan ti diayanka iya dalam pengidup kitai. Nguji kitai meretika iya, iya sanggup tubuh iya diredak, dianchur, diremukka sampai mati ba kayu regang. Ketegal kitai, sapa kitai ba mua Tuhan? Menyadi dalam Tuhan, pengasih Tuhan dalam pengidup kitai enda ulih dibayar kitai enggau reta tengkira. Nya menyadi dalam Tuhan, Iya sanggup nyerahka nyawa diri ngagai kitai, ganti kitai. Aa. Awakka kitai nemuka pengasih Iya dalam pengidup kitai. Iya mega meri kitai aa hak untuk mewarisi aa kerajaan surga. Berapa besai kasih Tuhan dalam pengidup kitai. Nyadi apabila kitai idup nesal ati enggau nesal ati ti bendar, kitai ulih selalu meresa diri empu kitai. Awakka kitai berusaha memperbaiki kelemahan di dalam pengidup kitai. Nya, di dalam kitai memperbaiki kelemahan kitai menyadi dalam Tuhan, pekara paling Penting ti arus jaga dijaga kitai enggau manah adalah anang kitai menilai pengidup orang bukai enggau pengidup diri empu. Ha? Apabila kitai kelalu menilai pengidup orang bukai enggau pengidup kitai diri empu, dia kitai deka mengalami kesombongan dalam pengidup kitai. Nah, poin iya kedua deka bai ku peda kitai iya nya baka ni kitai nesal ati enggau uhh enggau bebendar. Iya kedua iya nya pulai ngagai apai enggau pemaruh ati. Nya anak ti tesat angkat lalu pulai ngagai apai. Ku iya bejaku, Apai, ku iya bejaku, Aku udah bedosa ngelaban serega enggau ngelaban nuan. Dalam ayat iya ke 19, ha, pengawa ti patut dikereja kitai lebuh kitai sedar ke diri empu udah bedosa. Kitai harus jampat pulai ngagai Tuhan lalu ngemaruhka diri kitai ba mua Iya, ba mua Tuhan. Sereta minta ampun ngagai Tuhan ngena jalai ti bendar. Nah, menyadi dalam Tuhan, aku percaya setiap pengidup kitai uhh ti dialami kitai kenyau kitai ari biak sampai ke besai sampai ke diatu semua kitai kala ngaga penyalah, kala bedosa ba mua Allah Taala. Tang aku percaya lebuh kitai udah ngelala Tuhan Jesus Kristus, kitai arap, kitai percaya pengidup kitai nya ulih diubah. Aku percaya menyadi dalam Tuhan, kita ke udah ngelala aku kelia, bekeni ke pendiau aku, bekeni ke ulah aku. Tang diatu aku besyukur enggau Tuhan. Beterima kasih ngagai Tuhan laban rencana Tuhan. Pengasih Tuhan nya enda kala lubah diayanka iya dalam pengidup aku. Datai ke aku berubah. Nyadi menyadi dalam Tuhan dikena aku meransangka kitai selagi kitai bisi kesempatan bebendar kitai ngiga Tuhan menyadi. Bebendar kitai pulai ngagai Tuhan. Laban kitai enda nemu maya kitai dikangau Tuhan. Lebuh maya kitai deka enggau Tuhan ila, kitai udah besemak enggau Tuhan. Kitai nadai nangi, kitai nadai takut laban kitai percaya janji Tuhan Iya deka ngangkatka kitai, deka mai kitai begulai enggau Iya. Nah, lebuh kitai uhh udah pulai ngagai Tuhan uhh kitai ngasaika idup kitai benar-benar berubah nyadi. Iya kedua, Anak ti tesat tu pulai ngagai apai ti manah ti ulih ngubah pengidup iya sereta gaya pengidup sekeliling iya. Ayat iya ke 22. Nah, menyadi dalam Tuhan, pengawa ti selalu nyadi lebuh maya kitai nyadi orang ti arapka Tuhan iya nya pendiau pengidup kitai. Nya chunto, nyangka mulut kitai kelia apabila kitai bedau ngelala Tuhan penuh enggau jaku ti enda manah, jaku ti enda diguna. Tang apabila kitai udah pulai ngagai Tuhan, kitai nemu nyaga pendiau kitai. Kitai nemu nyaga ulah kitai. Nya apabila kitai uhh udah datai pulai ngagai Tuhan. Tetapi lebuh Tuhan udah ngubah chara pendiau pengidup kitai, kitai udah enda bejeritaka pengidup orang bukai. Nya pemanah kitai idup dalam Tuhan tu menyadi. Laban Tuhan tu seruran ngubahka pengidup kitai. Enti kitai ngubah chara pengidup kitai ngena chara kitai empu, kadang-kadang kitai enda ulih ngubah chara pengidup kitai. Tapi apabila kitai uhh pechaya enggau Tuhan, Tuhan ngubah kitai. Pengidup kitai enda agi dengki ke orang. Pengidup kitai enda agi mekit orang. Pengidup kitai agi enda agi kepapas ke orang. Nya kebuah iya kitai udah idup di dalam Tuhan. Nya enti kitai agi ngereja pengawa ti baka nya, kitai ukai ngemaluka diri empu tang ke lebih agi kitai ngemaluka Tuhan ba mua orang bukai. Nah menyadi dalam Tuhan, Aa ti dikerindu aku dalam Jesus Kristus Tuhan kitai. Diatu mayuh amat orang Kristian, mayuh agi bala kaban belayan kitai aa bedau agi ngelala Tuhan. Aa kelebih agi diatu mayuh mega orang ngambu diri empu udah nesal ati enggau chara ti bendar. Tang secara enda sengaja chara tauka gaya nesal ati enda sesuai tauka enda setipak enggau pengawa ti dikereja diri. Nya kebuah iya bedau ngelepas ke diri ari pengawa ti enda menuku aba mua Tuhan. Menyadi dalam Tuhan, Allah Taala senang enti kitai datai ngagai Iya, pulai ngagai Iya. Aa enggau penuh pengakuan, enggau penuh. Penyesalan dalam pengidup kitai enggau penuh pemaruh ati. Kebuah iya enti kitai bebendar nesal ati, kitai ulih mai pengaga ti besai kelebih agi ngagai surga enggau ngagai kitai sesama mensia. Terima kasih nya jaku Tuhan ti dikunsi aku enggau kitai pagi sehari tu. Aku arap kitai sama uhh ulih teperansang enggau jaku Tuhan uhh pagi sehari tu. Awak ke nyadi tenggau nyadi kelalau dalam pengidup kitai. Terima kasih Tuhan Jesus merekat kitai semua.